Шупашкар районӗнчи Криккакасси ялӗнче вара космоса парӑнтаракансен сачӗ хута кайрӗ. Ӑна космонавтсемпе ҫар ветеранӗсем уҫрӗҫ. Вӑрман Ҫӗктер ял тӑрӑхне кӗрекен Криккакасси ҫумӗнчи уйра Андриян Николаев тӗнче уҫлӑхне тухнӑранпа 55 ҫул ҫитнине халалласа асӑну вырӑнӗ йӗркелеме шутланӑ. 2017-мӗш ҫултах пӗр гектар ытла ҫӗр ҫинче пӗренерен карта тытса ҫавӑрнӑ, 500 тӗм йывӑҫ лартнӑ. Унтан ытти космонавтсене те сума суса ырлӑх пахчи йӗркелеме пуҫланӑ. Проект авторӗ республикӑри пахчаҫӑсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Юрий Соколов. Космонавтсемпе тачӑ ҫыхӑнура вӑл. Ҫавӑнпа та тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ чӑваш паттӑрӗсене халалласа тивӗҫлӗ вырӑн тӑвасшӑн. Нумай пулмасть садра Юрий Гагарин ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине тата Андриян Николаевӑн 90 ҫулхи юбилейне халалласа сакӑр метр ҫӳллӗш стеллӑсем вырнаҫтарнӑ. Уҫлӑха парӑнтарнисен садне уҫма Раҫҫей Геройӗсем Олег Артемьевпа Иван Борисенко космонавтсем ҫитнӗ. И как в часы затмения ждем света и земные видим сны. Уява тӗрлӗ вӑрҫӑ ветеранӗсемпе ял халӑхӗ, шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. Пухӑннисем мемориал пахчинче пӗрремӗш отрядри космонавтсене халалласа пысӑк палӑк уҫрӗҫ, тӳпене тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсем вӗҫтерчӗҫ. Палӑк уҫнӑ хыҫҫӑн Андриян Николаев космонавтӑн юбилейне халалласа 90 тӗп панулмипе груша йывӑҫӗсем лартрӗҫ. Юрий Гагарин ячӗллӗ стелла ҫывӑхӗнче вара кӑвак чӑрӑшсем, уртӑш, кедр ӳсӗ. Кӑмӑлсем питӗ лайӑх, пурнӑҫ малалла пырать. Пирӗн космонавтсем тата та пулаҫҫӗ. Ун пирки пирӗн республика нумай тӑваҫҫӗ. Военно-патриотическое воспитание. Пирӗн шкул специально уҫнӑ, кадетский шкул военно-космических сил тесе каласапӑр. Проект авторӗ Юрий Соколов ҫитес вӑхӑтра космонавтсен садӗнче тата пысӑк ӗҫсем тума палӑртнӑ. Лартатпӑр космический корабль, 41 метрлӑ пулать. Сылтӑм енче пулать пирӗн военный самолет списанный. Ӑна Миноборонӑпа эпир тоже калаҫатпӑр. Кунта тӑвасшӑн эпир тата часовня лартса хуратпӑр. Часовня пулать. И ҫакӑн пекех пирӗн стеллӑсем пулаҫҫӗ тата дополнительные ӳстерсех пыратӑп ӗнтӗ. Сразу лартма ҫук. Ытти космоссене кунта пур ӗҫ 122 стелла пулать. Кун пек ӗҫ халиччен нихӑш ҫӗршывра та никам та туманнине палӑртрӗҫ уява пухӑннисем. Ҫак ӗнтӗ вырӑн ҫамрӑк ӑрӑвшӑн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑнта килсе экскурсине пӑхса вӗсем те хӑйсен те космонавтсам пулас, летчиксам пулас килмелле. Эп тав туса харашӑн Юрий Анатольевич Соколова вӑл тӑрӑшнипе, вӑл ӗҫленипе ҫак ӗнтӗ вырӑн пулчӗ. Пӗлтерӗшлӗ пулӑм ветерансене уйрӑмах савӑнтарчӗ. Ҫакӑн пек асӑну вырӑнӗ тӑвасса шутлама та пултарайманнине калаҫҫӗ вӗсем. Питӗ чипер, питӗ лайӑх, пур енчен те савӑнӑҫлӑ. Ҫав тери, ҫав тери спасибо. Ҫакӑн пек ну, уяв тунӑшӑн. Уяв паян. Питӗ пысӑк уяв. Космоса парӑнтаракансен сачӗ Мӑ-ҫиччӗ ҫул ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Иртен-ҫӳрен кунта кирек хӑш вӑхӑтра та кӗрсе тухма пултарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова.